Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan pa man, mangga man king alang angga. Amen. Misterios king ligaya. Ing mumunang misterios, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kapamilatan, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko. O Jesus ko, patawaran mu keng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu sa ligaya banua reng sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan ning kekang pakalulu. Santisimo Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. Santa Ines. Panalangin mu kami. San Antonio de Padua. Panalangin mu kami. San Nicolas. Panalangin mu kami. Ing kaduang, ing kaduang misteryo. Magkanta lang. Malambat nang aldo kekaming panayan, iting panyatang yu king baryo ming Tibuan, E ke pin sinawa at e ke metikal, anak mung malugud, e la mengalingwan. Birhen kang malugud, kekeng patulunan, sibul na ning lugud, king meto ketawan. Talakang marilag keti king sikluban, ikang babie sala king karalunduman. Birhen kang malagu, sakdal kalinisan, sablang atyu keka, nanu mang kailangan, uling ika indu ning meto sikluban, sasamban ding sabla at layun pupurian. Salamat pu ngeni, Indung Birhen Maria. Miras ke arap yu, alang nanung sala, uling tapat kaming magnasa pu keka, kaladua't katawan, biglang meligaya. Birhen kang malagu, sakdal kalinisan, sablang atyu keka, nanu mang kailangan, uling ika indu ning meto sikluban, sasamban ding sabla at layun pupurian. Kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka pu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Ligaya king Ibpa. Ligaya. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu Santo. O Jesus ko. O Jesus ko, patawaran mu keng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan ning kekang pakalulu. Santisimo Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. Santa Ines. Panalangin mu kami. San Antonio de Padua. Panalangin mu kami. San Juan Nepomuceno. Panalangin mu kami. San Nicolas. Panalangin mu kami. Aldo kang Maria, gagalet ke't malsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Daliset pamamuri, king Reynang matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu king apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan pa man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu keng kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa ligaya banua reng sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan ning kekang pakalulu. Santisimo Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Santa Ines. Ipanalangin mu kami. San Antonio de Padua. Ipanalangin mu kami. San Juan Nepomuceno. Ipanalangin mu kami. San Nicolas. Ipanalangin mu kami. Bapu Indu, Birhen Santa, Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, karing sablang babai nuan ka, dapot lakwas ya pagnuan ing bunga na ning kekang atian. Panalangin mu ke, Indung mal kang Jesus, Ari ning sikluban. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu ke king Dios, at layun mu keng ikabus karing sablang tuksung dururup, at ike pu king mal mung arapan, magnasa keng pakaluluan, at king oras ning kamatayan, mantabe ka sana, Indung mal, at king oras ning kamatayan, mantabe ka sana, Indung mal. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pamiuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atsu ka pu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapung Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Bapung Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at pung king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka pu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya manibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu keng kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu sa ligaya banua reng sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan ing kekang pakalulu. Santisimo Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. Santa Ines. Panalangin mu kami. San Antonio de Padua. Panalangin mu kami. San Juan Nepomuceno. Panalangin mu kami. San Nicolas. Panalangin mu kami. Kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan pa man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu keng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan ning kekang pakalulu. Santisimo Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Antonio de Padua. Ipanalangin mu kami. Santa Ines. Ipanalangin mu kami. San Juan Nepomuceno. Ipanalangin mu kami. San Nicolas. Ipanalangin mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam. Daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua, nga mu na wari patulunan mi. Balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santang Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran ing mebang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, at panibugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na naman Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Magnobena ta pu para king kareng meyangu na bie. Ginu, karing kekeng meyangu bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Pamuklat a antipona. I Jesus ngana, "Aku ing pangasubling mie at ing bie. Ninumang mabibie at maniwala kanaku, e ya mate kapilanman. At ninumang mete at sinalpantaya kanaku, pasublian keng mie king tauling aldo." King mitmung kasalpantayanan king Ginung Jesus, karin tamu panalig ing kekatang dapat kasalpantayanan. A king ding minuna, ninumang memun kekatamu, pesublian nong mie ning Ginu. Panalangin. O Ibpa ming miglalang, pigkalub mu kekami ngan lelangan mu ing yubu ning mabibie, ban idake mu ing kekang tula, anti ning tatamasan mi iting ligaya, kekami no mang gaganakan ding minuna na kekami, a king uli ning lasa't kamatayan nang kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, simbut na ing kamatayan at petad na ing keyalan kapanayan, sumangid na niting bie keti king yatu. Kaniting matampang kasalpantayanan, gaganakan mi la at panalangin ding anggang pakamalan ming meyangu na bie, lalu na detang e pa miras king kaganapan ning ligaya at lubus a katahimikan, a king uli ring kasalanan da, panyawad mi lang pakalulu. Mananu na sanang iting pamagnobena mi, pamanyapat mayap at pamagsakripisyu, matanggap la antimong dalise, ain para king pangakabus ding kekeng meyangu na bie. O Dios ning pakalulu, lingusan mu sana retang kaladuang magdusa, detang e mekasisi inyang mabie la pa karing kakulangan da. Panigapu mi keka ing tanggapan mu sanang mitmung kapatawaran at alang anggang kapanayan, ipagkalub mu sa karela, Ginu. At ikayu banal a santos at santas ning banua, ipanalangin yu kami ikeng makipagkalpa keti king yatu. Balu ming malapit ko king Ibpa at atyu na kayu kaya. Kasaupan, ipagkulub yu sa karing malukang kaladua, ban kapasnawan kamtan da. Ding pamisamak ding anggang santos, ya sanang maging santungan ning maglayag a iglesia, angga king dasnan mi ya ing alang anggang karinan ning banua, kapurian at ligaya keka, O Ibpa, kambe ning Banal a Espiritu, at kagum na mu naman ning Ginu ming Jesucristong minyubli king bie alang kapupusan, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Kayadwanan pakalulu karing meyangu na bie. Dakal a pang mangailangan karing panalangin tamu't daun kaniting nobena. Idaun tala ring kekatang panalangin king pakalulu ning Ginu, karing balang kayadwanan, ngatang manalangin. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang miyembro ning pamilya ning minuna na, ding kamag-anak mi, ding pakamalan mi at meging dake ning bie mi, panalangin mi la keka, O Ginu. Ginu, ikabus mu ring kaladuang meyangu na bie. Para karing anggang sinaup at pikautangan ming lub a mete na, ding meging talaturu mi, patnube, inspirasyun king bie at lalu na retang migdaun bie para kekami, panalangin mi la keka, O Ginu. Ginu, ikabus mu ring kaladua ring meyangu na bie. Para karing anggang menimuna kekami, detang miyukit king kasalukuyan mi at paintungulan, ding menimuna kekami king Santa Iglesia o king gobyerno, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kaladua ring meyangu na bie. Para karing anggang kalulung kaladua, detang biktima ning keyalan hustisya at karahasan, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kaladua ring meyangu na bie. Para karing meyangu bie uli ning makabang sakit, kapalyarian king aksidente at mialiwang kalamidad, lalung na reng meging biktima ning Pinatubo at lahar, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kaladua ring meyangu na bie. Para karing anggang mete uli ning kasakiman ning tau, detang pete ra mismu ning kalupang tau, detang inabusu ro katawan at droga, ding anak e man bitasang mibait uli ning abortion, panalangin mi la keka, O Ginu. Ginu, ikabus mu ring kaladua ring meyangu na bie. Para karing mete e man mebalu, ding mewala a paintunan da pa dapot mete na. Detang kaladuang luyung-luyung alang kapaindatunan, detang mipagkatiwakal, at detang mete a e menakit ulaga king bie ra. Para karing mete pauli ning COVID-19, panalangin mi la keka, O Ginu. Ginu, ikabus mu ring kaladua da ring meyangu na bie. Para karing anggang kalulung kaladua, detang ala nang makaganaka karela at kaniting penandit king katahimikan, panalangin tala ring buri tang panalangin. Panalangin mi la keka, O Ginu. Ginu, ikabus mu ring kaladua da ring meyangu na bie. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Mayap a yabak pu karing sabla. Siklaud ta pu para king Oratio. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapagkumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapainawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu karetang masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banal a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Pasibayu pu, mayap a yabak pu. Daun taya pu ing banal a misa ngeni, kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Presi and Erito Laksamana, Mr. and Mrs. Diosdado Canlas, Mr. and Mrs. Ronald Nicdao, kambe da pu ding karelang familia. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Delita Basilio, kambe da pu ding karelang familia. Yuli no sana king alang anggang kapainawan da ring kaladwa ra ri William Tayaw, king kayang 9 days, Mirna Kasupanan, king kayang 40 days, anti mu rin karing kaladwa ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Edwin Noli Sr., Benjamin, Raimundo, Luz, Augusto, Vicente, Jose, Jesus, Ariel, Patrick, Jose, Ines, Nenita, Diosdado, Martina, Modesto, Amelito, Herbert, Eduardo, Natividad, Eulogio Jr., Romeo, Marcelina, Pedro, Edgar, Herminio, Rosario, Gian Paul, Jose, Enrique, Epifania, Jeffrey, Lydia, Nino, Noriel, Nestor, Federico, Bienvenida, Melquiades, Ricardo, Victoriana, Amador, Anita, Feliciano, Estela, Philip, Neil, Eduardo, Aimee, Onofre, Teofila, Eduardo, Felipe, Engracia, Soledad, Consolacion, Maria, Arthur, Emily, Albert, Zenaida, Gloria, Amado, Marcosa, Valentin, Leoning, Andres, Teodoro, Faustina, Teodorico, Jacinto, Silvina, Medardo, Melissa, Hilario, Adela, Antonio, Arsenia, Ricardo, Tomas, Jose, Anacleta, Odilon, Marcelina, Josefa, Virgilio, Alfredo, Indalicio, Renato, Janet, Geminiano, Belen, Isabel, Honorata, Dolores, Prudencio, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Isabelita, Rosalina, Andres, Maida, Ana Marie, Francisco, Domingo, Fatima Kim, Nestor, Juanita, Segundina, Javier, Jose Senior, Anastasio, Ruben, Epifania, Teresa, Constantino, at Jose. Talakad tamu pu at makiabe tamu king dalit a pamuklat. Lukluk ta pa mu pu. Pasensya na pu. Ala pa pu yamu. Talakad tamu pu, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a misa, ban idaun tala ding kekatamung maldang kaladua, lalu na ring kaladuang malapit kekatamu, a panalangin tamu kareting ala-alay at daraun taya iting misang iti para karela. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami. E ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami. E mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami. E mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. King matas a banua, ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua, kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sibul ning kabanalan, Ing dapat ding gamat mu mipapasyag karing kekang santo, ing sintingan ning kekang katutuan miyayaninag king karelang kasalpantayanan. Magnasa kami naman sanang makirake king karelang tula, mikatmuan king Espiritu a minye kanwanan king karelang bie, ban king pamakirake mi king karelang kasalpantayanan keti king yatu, akamtan mi mu naman ing kapayapan king kekang kayarian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku, i Juan, ikit keng mumukyat king aslagan ing metung pang anghel, daralan ne ing panatak ning Dios a mabie. Kinulait ya karing apat a anghel a dininanan nang upaya ning Dios, ban manyira king yatu at king dayat malat. Ngana niting anghel, E ye pamu sisiran ing yatu, o ing dayat malat, o ring dutung, anggang e la mitatakan king kanuan ding talasuyu ning kekatamung Dios. At sinabi na kaku ing bilang da ring mitatakan, 244,000 a ibat karing sablang lahi nang Israel. Kaybat na nita, ikit ko ring tutung dakal a tau, e na la abilang ning ninuman king karakal da. Ibat la reti king balang bansa at lahi, balen at salita. Makatalakad la arapan ning trono at ning Kordero. Makaimalan lang makaba at maputi, at atin yang tatalnan a palaspas ing balang metung. Ngarang agnan-agnan migsalitang masikan, Ing kekaming pangaligtas ibat king Dios a makalukluk king trono at king Kordero. At ding sablang anghel a makatalakad makapadurut king trono, ring makatua at ding apat a animal, migsakab la ngan arapan ning trono, at sinamba la king Dios, ngara, Amen. Kapurian, ligaya, kabiasnan, kapasalamatan, dangalan, upaya, at sikanan ing maintulid king kekatamung Dios king kapilan pa man. Amen. Nganang menungutang kanaku ning metung karing makatua, Ninu reting pakaimalan maputi at nu la menibatan? Pekibat ku keya, E ku pu balu, Ginu, iko pung makibalu. Deti, ngana kanaku, ila ring migtagumpe king maragul a pangalupig. Pinipi ra at pepalto puti ing karelang imalan king kapamilatan ning daya ning Kordero. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ginu, iti ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ing sabla bandi ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sablang keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman. Pekatigit ne talakad, libutad ning dayat malat. Ginu, iti ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templo? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. Ginu, iti ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan la ugali ring taung magdulap king Ginu, ring lalapit king Dios nang Jacob. Ginu, iti ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Lawan yu nung nu anti ing lugud ning Ibpa kekatamu, tune na kataping kaluguran, inya mayayaus tamung anak na ning Dios, at king kamatutuanan, anak na katamu pin. Ing sangkan nung bakit ing yatu e na kata akikilala, ya pin iti: E ne akikilala ing Dios. Pakamalan kung kakaluguran, ngening kasalukuyan, anak na kata ning Dios. Dapot e pa malino ing maging kararasan tamu. Makanyan man, balu tamu king pamagbalik nang Kristo, mitulid ta keya. Uling akit tamu ing keyang tune kaniwan. Inya, ing ninumang ating kapanayan keya, sukat yang manatiling malinis, nung makananung i Kristo, malinis ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Lumapit ko kanaku, ikong sablang magkasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan, ngana ning Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Panakit nang Jesus karing dakal a tau, minukyat ya king bunduk, inyang mekalukluk ne, linapit la keya ring keyang alagad. Kaybat, migmula yang migsalita at nganang tinuru karela. Mapalad la ring ala nang aliwang panaligan nune mu ing Dios, uling miyabe la king pagarian na ning Dios. Mapalad la ring malungkut, uling pamatulan na la ning Dios. Mapalad la ring mapagpakumbaba, uling kamtan deng pengaku ning Dios. Mapalad la ring alang aliwang pagnasan nune mu ing tupad king kaburian na ning Dios, uling pagkalub nang lubus ning Dios ing karelang kapagnasan. Mapalad la ring mapaglunus, uling lunusan na la ning Dios. Mapalad la ring ating malinis a pilubluban, uling akit de ing Dios. Mapalad la ring gagawang paralan para king pamakikasundu da ring tau, uling ituring na la ning Dios anting anak na. Mapalad la ring daralan pangalupig pauli ning pamanupad da king kaburian ning Dios, uling miyabe la king keyang pag-arian. Mapalad kayu neng lilibakan da kayu ring tau, at lulupigan da kayu, at magsalita lang miyayaliwang kapanyiran laban kekayu king uli ku. Tumula kayu at magsaya, uling mikamarangal kayung ablas karin banua. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu. Kutang, makasadya no reng kandila. Ayapat la yata ng ating kandila. Bulaklak. O, ditak la mu. O, ing spaghetti. O, le mu na, keng spaghetti, makasadya ko ngan. Pansit. Ninung magdalang tinape kanyan, ninung magdala keng juice, ninung magdala keng soft drinks. O kaya, e ye kakalingwan, uling atsu na ko keng pansyon, kanta yu aganaka, ala palang yelu, ngara. Kanta la magulu. Kaluguran kung kapatad, megin neng tradisyun kekatamung Pilipinu, ikit tamu pu kareng pantalan, uli na pin ning bagyung dinalan, karakal da rugu retang magnasang muli karing karelang probinsya, king Manila, karakal da pu keng pantalan, karakal da karin king airport, at ano kasaya uling nabengi, nung e ku magkamali, midinan na lang pamikatagun bang kanita, misake la at makauli karing karelang pakamalan a meyangu bie. Metung yang tradisyun, ngaku na pin, ating kekatamung tradisyun, keng November 1, karin tamu mas dakal pupunta. Misan kasi ating mekapangutang kanaku, obat pu November 1 ta pupunta, o te pu November 2. Ing November 2, yapin ing All Souls Day. Ing November 1, nanu ya? O, obat pupunta tang November 1? E wari pu, maralas ke sasabian kekayu, almost every year sasabian ke kekayu ini, na ing kapagnasan tamu kasi, magumpisang mebinyag tamu, anggana king biayan taya ing kasalpantayanan Kristianung Katoliku, magkapilit tamu mung magkapilit ketang pangaras tamu king bie alang angga, kagum na ning Ibpa, kagum na ning Dios, ne pu. O ining kekatang pane kapagnasan, anya pin, pilit tayang lilinisan ing kekatang sarili king pamikasala, pilit tayang lalako ing sarili tamu king pamikasala, bang kanita, midinan tamu ketang grasya ning Apung Ginung mipagkaluban tamung pamaglub king keyang kayarian. Ale? Anya pin pu, potang tunggen taya itang kekatamung kasalpantayanan, e waring sasabian tamu, sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, the communion of saints, not only those who were beatified and canonized, but those who are unnamed by the church. Detang e na pemalagyuan ning kekatamung simbahang Katolika. Pansinan ye pu o ining kapagnasan tamu. Nandin mu, e ku balu nung pinsinan ye, kaybat tamung menyad pakalulu king Dios. Nanu ing sinabi tamu? Nanu ing panalangin ku? Bayu tamu miras ketang Ginu pakalulu. O, ya na ing amanuan ku. Mapasiguru ini, agaganakan, e. Agaganakan mi ya na sinabi ku, e waring panalangin ning Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, olen mu na, balang misa ya yan. Pagnasan tamu na kaybat tang melinis king kasalanan, idala na kata sana king bie alang angga. O yan ing kapagnasan tamu, magkapilit magpakabanal. Anya pin naman, agyang ing ebanghelyu tamu, what we call the Beatitudes, ne pu, balang sabian nang mapalad la ring alang aliwang panaligan nune mu ing Dios. Nanu ing ablas? Uling bie ya karela ing pagarian na ning Dios. Atin yang ating ablas, mapalad la ring mapagpakumbaba, uling kamtan da ing pangaku ning Dios. Nanu ing pangaku na? Ing bie alang angga. Mapalad la ring mapaglunus, uling lunusan na la ning Dios. Buri nang sabian, ibie na ing pakalulu na, linisan na la, bang kanita maging lang karapat-dapat king kayarian na ning Dios. Mapalad la ring daralan pangalupig pauli ning pamanupad da king kaburian ning Dios, uling miyabie la king keyang kayarian. Len mi, atin yang ating darbibie ablas karetang taung maggagawa king kabanalan, gagawa king kayapan, papakit king keyang ganaka, ne pu. Anya pin o reni reng ablas na, at ing ablas na pa ne ing pangaku na ning bie alang angga. Kaluguran kung kapatad, o ining kekatamung pagmasusyan. Ngaku pin sasabi kekayu, well, November 1 is more of a projection. Na buri tamu sana ring pakamalan tang meyangu na bie, atyu na la karin king kayarian na ning Dios. I don't want to believe na ing kanakung ima at i tatang ku, kabang pangadi ke pota king sementeryu, atyu keta lalam. Bisa ko kanta. Na, ali tamu, ne pu. Ipo-project tamu ya pin itang sana, atyu na la karin. Atyu na la king kayarian. Sana ing panalangin tamu nya, pabulan tang manalangin para king maldang kaladua, miyabe no sana ketang amanuan tamu king kasalpantayanan pamisamak ding santo. Miyabe no sana ketang amanuan tamung communion of saints, ne pu. Anya rening magkapilit king kabanalan, king kayapan, king ganaka, ausan no ning Ginung mapalad. Pero king English, balu taya ing Beatitudes. "Blessed are those," ngana. Nuan la, ing buri nang sabian, mipanuanan la king Dios. E wari pu, ing pamaging santu, bayu ka maging santu, ma-beatify ka pa, bayu ka ma-canonize. And once you are beatified, ing aus da keka, blessed. Ale? Bayu la pu meging San Lorenzo Ruiz, meging ya pang Blessed Lorenzo Ruiz. Bayu ya meging San Pedro Calungsod, meging ya pang Blessed Pedro Calungsod. Dening tauling santu tamu, i Mother Teresa, ampo i Pope John Paul II, meging la pa mung blessed, bayu la me-canonize as saints. O ini rugu ing kapagnasan tamu, o ini rugu ing projection tamu, anya pin magkapilit tamung mitipun-tipun keng November 1, which is All Saints Day, uling sana panalangin tamu, uling ala namang makibalu kekatamu, ne pu, na ing kekatamung pakamalan king bie, kasamak da ne deng banal. Kayabe ra ne reng santu. Anya pu ining kekatamung gagawan, kaybat na ning misa ngeni, mamunta na ko kareng sementeryu, metung yang projection pa mu. E wari, ing kekayarian ning Dios is always pictured to us as a paradise. Metung a masanting a hardin, nya atin kong daralan bulaklak, masanting ya. Napun pa mu pu, menakit ku keng Facebook, kapatad yang pari, kamamate na ning pengari na, Dios ku, kasanting na pu nitang karelang musuleyo, kabuya pung kamung bulaklak, maputingan, maputingan ing egana-ganang akakit mu. Uling balamu mu, projection, o ining dasnan mu karin king banua. E wari pu, o ita mu naman ing ikit na king mumunang pamamasa, nganang sinabi, "Ninu reting pakaimalan maputi at nula menibatan?" Pekibat ku keya, "E ku pu balu, Ginu, iko pung makibalu." Pekibat na, "Deti ila ring migtagumpe king maragul a pangalupig. Pinipi ra at pepalto puti ing karelang imalan king kapamilatan ning daya ning Kordero." O yan ing balamu mu projections tamu nya, most of us use deni pung maputi, potang magpaldas, pota pung alimbawa, deng kekatang bulaklak, anggang binit magkapilit tamu, papalto taya projection na nitang masanting, malagung lugar karin king banua. Ot magkandila kayu, e wari pu ining sala. Karin sala ing dasnan tamu. Keta, karalumduman. Ne pu, anya pin, magdala tamung kandila, magkapilit tamung, nung pilan la ring munta king sementeryo kanyan, nung tetapus tan, kanya-kanya lang kandila. Buri ra misindian la ngan. Bandang tauli, bala milalablab ya ing kekatamung nitsu. Bakit? Kasi pin, o ita ing projection tamu. And even the food that we bring, ne pu, nyang mumuna babawal da yan. Pero, kanaku pu, personal mu, balamu mo, ing Apung Ginu, ing Ginu tang Jesucristo, maralas, potang sabian ing kayarian ning Dios, pane ne pung gagamitan ing bangkete, pane neng gagamitan ing fiesta, pane neng gagamitan ing manyaman a pamangan ngana, king dulang na ning Ginu. Anya balamu mo, ing sasabian tamu karela, kanyaman yu pamangan kian, ikami man atin keng spaghetti keni, o. Kanyaman yu inuman kian, ikami man atin kaming iced tea keni, o. Balamu mo itang projection nung nang gagawan yu ken, ikami man keni, we're trying to be one with you in prayer, ketang sala, ketang banglu, at ketang kabsi, miyasasanmetung tamu mu naman. Balamu mo pu neng atin kaming okasyon king bale, ing pangane mi pu kasi, atsu ya king Amerika, king Florida, ne pu. Potang atsu na at magumpisa na keng kekaming okasyon, mag-online ne from afar, ne pu. Nang kaya inggitan mi ya kanita. E, kanyaman ing sisig, ngami, ne pu. Pinandit palwal ne naman itang kaya. Ala naman pu sisig Amerika. Nanu ing gewa na? Menor taya. Yaku rin, atin ku, o, ngana. Balamu mo itang, nung nang gagawan mi, agyu na namang gawan karin. O, toast tamu, toast tamu, ngami. Makipag-toast ya naman. Pero, ing kamatutuanan, at ne king karayung karayu. Balamu mo, makanyan ya naman ing banua kekatamu. Malapit ya dapot marayu ya. Pagkapilitan tayang ilapit kekatamu, trying to experience what heaven is, because we know our departed brothers and sisters are already experiencing it right now. At nung ali man, we still have tomorrow, All Souls Day. Kaluguran kung kapatad, sundu tamu ing kekatamu pung debosyun para karing maldang kaladua, uling ing pamakiagum tamu karela, misan a aldo, panikwanan tamu mu naman, ing itamu miras tamu karin. At abe-abe, king karinan na ning Ibpa, ing tula, ing saya, ing kapayapan, ing bie alang angga. Amen. Kayabe da ring sablang santo a makakilala karing kasakitan at kaligaligan ta keti king yatu, manalangin tamu king Ginu ban saupan na katamu. Ngata ngan pung manalangin at sumabi, meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a migdusa king danup, manalangin tamu para king milyun-milyun a taung alang sapat a kakanan aldo-aldo. Manalangin ta king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo e man mebiasang mamasa ni sumulat, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung megaral at alang kagiwan. Manalangin ta king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a maralas mesakit, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang doktor a manulu, ni panulung a gamit. Manalangin ta king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a melupig, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e miririnan matulid magsalita. Manalangin ta king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a ila mismu e la sadyang Kristianu, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e pa menakit king tune kasalpantayanan. Manalangin ta king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Miyabe-yabe king panalangin ngeni, kambe ring milyun-milyun a talasalpantaya king mabilug a yatu, manalangin tamu para karing kekatang kakalaguran at pakamalan a meyangu na bie, Ipanalangin tala king Ginu. Meka keni, o Ginu, saupan me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Meka keni, o Ginu, saupan me ing kekang balayan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios da ring mabie, mangamanu ka karing pusu mi, ituru mu kekami ing ligaya da ring santo, at idake mu kami king karelang tulang alang kupas, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios, Ibpa ning miglalang, tanggapan mu reting ain king pamiparangal karing banal a lalaki at babaing mabibie kayabe mu king kekang ligaya. Parati ke sanang ating kamalayan king kasaupan da para king kekaming kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ngeni pepaintulut mu ing pagmasusyan mi yang masaya. Ing banal mung siudad, ing maligayang Jerusalen a kekaming Indu, makapadurut king kekang trono ding santo a kapatad mi, alang tuknang kakanta reng kapurian keka, ing karelang ligaya kakatmuan da keng tula, at ing pamakisamak da king kekang Santa Iglesia, babie diwa sikanan kekami, samantalang mamirapal keng maglakbe king dalan ning kasalpantayanan, mamalagwang makikit karela. Kambe ning maularang kapulungan da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nya ngami ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios kang mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan la ring daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung Amen. Amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Ngeni pu, king mitmung katahimikan, ganakan tala at ipanalangin ding pakabalan tang meyangu na bie, dening kaladuang daraun na naman ning parokya ning Mayap a Pastul karing ala-alay. O malugud at mapamakalulung Ibpa, aduan mi pu ing tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. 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 King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, baus tamu king panalangin a tiru ning Ginu. Kailangan pu, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu karing karelang pibale-bale, abayan yu kung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kalguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot paulun ngening penandit e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pupurian mi ing kekang ligaya a mayayakit karing kekang santo. Ike sanang mirakayanan king tinape ning bie, kumatmu kami king lugud mu at misadia para king tula ning kekang kayarian. A nung nu ya mabibie at magari i Jesus, Anak mu, mangga man king alang angga. Amen. Sundu ta pu ing panalangin para karing maldang kaladua king katahimikan, kekatamu la pung ganakan ding pakamalan tang meyangu na bie. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a misa, ban ipanalangin ding kaluguran tang meyangu na bie at ding kaladuang dinaun na ning parokya ning Mayap a Pastul kareting ala-alay. Dinalakit na la ibat king bie keti sulip papunta king pamakiagum karing lupun da ring banal. Tairan no sana ning Ginung Mayap a Pastul king bayu at alang anggang bie, kapamilatan na niting debosyun, luminis no sana at mayos la karing karelang kamalian. Manalangin tamu ba ning mayupayang Dios, tanggapan na la king maligaya nang kayarian, kambe ring sablang banal ning banua. Ing pakibat yu pu, ipanalangin yu la. Ipanalangin yu la. Banal a Maria, Indu ning Dios. Ipanalangin yu la. San Miguel. Ipanalangin yu la. Banal a Angeles na ning Dios. Ipanalangin yu la. San Juan Talapaminyag. Ipanalangin yu la. San Jose. Ipanalangin yu la. San Pedro at San Pablo. Ipanalangin yu la. San Andres. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin yu la. Santa Ana. Ipanalangin yu la. Santa Gertrudes. Ipanalangin yu la. San Nicolas ning Tolentino. Ipanalangin yu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin yu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin yu la. Beato Pedro Zuniga. Ipanalangin yu la. Ikayung sablang banal a babai at lalaki. Ipanalangin yu la. Ing pakibat yu pu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tanggapan mu la king bie alang angga. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, Kristo, pamatulan mu la ring magpaldas. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ipagkalub mu ing alang anggang kapaynawan karela, o Ginu. Alang anggang sala sunlag sa karela. Ipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Ing kaladuang daraun na ning Mayap a Pastul kareting ala-alay at ding kaladuang tapat a meko na king kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipaynawa no sana king kapayapan. Amen. Ginu, karing kekeng meangu bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ngeni pu itumpak yu la keng arapan yu deng kekatamung kandila at bulaklak. Ginu, panuanan mu la't bendisyunan deting kandila at dening bulaklak a idaun mi karing pakamalan ming meyangu na bie. Munye la sanang banglu at sintingan karing karelang pipagpaynawan at karinan karing kekaming sementeryu, at pagkalub mu naman ing sala a daralan da reting kandila para karela. King kekaming pamanalangin para karela, ipagkalub mu sana ing kapatawaran karing sabla rang kasalanan at kamalian keti king yatu, ban malualas meng ibuklat ing pasbul para karela king kayarian king bie alang angga king banua. Panuanan mu la reting kandila at bulaklak king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kaybat na pu ning misa, magalmusal ya sagli paring mataba. Kaybat punta ne pu Grey Line. At 9 o'clock, atin pung misa king Grey Line, detang e pa mekasimbang kapamilya tamu, pwede yu pung sabian karela. Nung Peter Anthony na ko man pu, 10:30 ya ing misa karin. At mabindisyun la ring puntud da, ding pakamalan tamu. Bukas, atin pung misang All Souls Day, alas 7 ne naman pu ning abak. Pero atin ya pung misa ing Birhen king District 3, ne pu. Karin ya pu ing misa nagpangagatpanapun. Pero alas 7 ning abak atin mu rin pung misa keti. Ketang apat ampong kaputut, ne pu. Yabe-yabe ta pu bukas, kaybat ating misa king District 3, 4 o'clock yata magumpisa ing mission talk. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing himno opisyal. Kita ngan pu. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus, iligtas mu ke ti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Maligayang Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Nuan a Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.